Hello guys. Masan, tobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chutah le, tobanga video avel a sem thei kit dinga viewers ho le subscriber nahiuvin, chutah le leiset koning lem kan kanam mite ho jouse, nangho toh kimuto thei kit dinga i um kit tah jeh uvin, i Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni jan phat na video nal tah khat isem kit diu ahin. Chuan a pat a kalunga kana gel jing khat chu, phat lemchang kitoh kha lou jeh hin, akibol doh thei pon ahin, tuni kho hin Pathen phatsahna jal in, Pathen in eipeh kanu le kapa toh, langa toh hi kapa hin, kapa neo hin, langa toh hi kanu neo hin, amani toh hin kahung kihoulim diu ahin. Hijeh chun apat na pat a achaina chan gei thanom tah a na ve cheh dingin Pakai min in kitem uve. Video na pan pei jeng ute guys. Kapa, kanu le kapa hi video sem ute tiang hi kana sei lou hin. Tuna hi Pathen in, Pathen phatsah dungjuia, Pathen thilgon dungjuia, kanu le kapa toh chomcha kahung kihoulim diu hin tin. Hichun ana ngaisuh kei uvin lang. Ngailut um tah mun tina leiset koning lia ngailut minu mipa jouse nahiuvin. Toh le khangdong chan khompi ho jouse, thanom tah in ngai uvin lang. Ipi pi kan bat doh diu ham. Tuni ipi pi le kapa phat na peu tin. Amin vang kei hin sei pum kating, ama an kisei ding ahi. He, he, pa. Aban le kanu. Koi a le, sopi u le nao, koi koi na subscribe adu ara na ti mo, hin kahe pon. Ani tabang a kachapan thil an bol jong hi kahe pon. Kei hi le, Thangin Sangaikot Khongsai kahi. Ijeh soh kei na, guys. Kapa neo hi. Iti kimahet lou, dialogue jong nal tah tah kajep lai. Pale. Kiging lou tah, kanu le kapa hi kan kihoupi hin. Hung kigel gel hen lang hile. An jo phat le nal tah tah dialogue an jep doh mai thei tun. Kanu phat chomcha na pe kit inte. Kalung na phat lou be ta chu. Ma sei sei ta. Ipi jong nang bol a hi, hian khu, hian kho khu hian. Kabol thei lou lou ning bol sah. Ala na pan jeng ute guys. Pan jeng utin. Kanu Nining hin la kapa Gin hin. Kapa Gin hi kei hin pa li kanei na, ama hi kapa te lah dinga amilai ti da ka, kei pa nui chan a hin. Aban ban kahung chal hin. Kanu le kapa jong amani tabang a hi sudden emergency tah a maseipi lou kana bol chai sa hin na. Chuche chu tu bana kan tol la tua hi. Kapa neo toh, kanu neo toh. Acheng khom, khosung khat na kachen khom lih uva chu. Keiho inni kong kitol masat na hin. Aban le. Kalang alam kalang hong kibol soh kei ding hin na. Ana ngah chun lang. Hile, tua kan doh ding hi. Adang hilou pi chu. Apa. Nagol hen lai a chu na. Nagol hen lai a chu. Dongma ijat nanei em? Kagol hen lai ken dongma hi nungah hi kahel lou chu. Ama kahel ho hi ada khat cha umlou. Kasei masanga nom ngan chang anei chu. Tua hitin kisei le toh jong hin tah jong hin. Nanu jong hi kahel man lou pia. An nungah ho hi ken, min nungah kahel le anom hi atiu kalungdong. Ai, katu vang chu kamel vang chu ahi thei tapoi, nidang jong ijong kahipoi. Ahivanga chu, hiche hi sei leng, kathusei ngaichat inte ti hi mi kahe ve. Ahivangin, mi banga numei jouse hi hel mi kahi kit lou pi chu, kei kahin dan mong mong. Numei pasal gollhang dang kaloi kagol ho hi. Tilai cinema hall che lai na. Cha hi idongmanu toh kilhon ding. Cinema vetkhom ding. Ti hi amaho ana dei hi chu. Kei hi kagollhan a pat numei toh hin kikop nom lou kahi chu. Kadongma chu Ina na um di ei hel di. Bazar la, gamtina lampi la a kikoppi nei nui ho hi kahina ani hilou chu. Nungah khat kakilhonpi le, gollhang khat ahin dai ding. Ichan ham khat ahin dai phat le, kangai jou kei le in noise ding. Hiche ngai theilou mi kahi jeh ahi, kei kadongma nu jeng ta jong kilhon lou. Kapa neo hi, gollhang lai hi, guna le gunda hin na, guys. Ang le chu ban phat la kan sei tin tin tun kanu na dung tin. Henu, na nungah lai chu dongma ijat na nei em? Sei ta. Tua kanu hi kan doh hin na. Na nungah lai chu dongma ijat na nei em? Nungah lai hi dongma hi ijat ti ding jong chu. Kapa ni kichat khat hile. Ijat ti ding jong ahi am poi. Dongma hi nungah lai chu kihoi lou vanga chu kinei so so. Na nungah lai na nuhoi tho di chu na. Nungah lai hi na nuhoi tho di, na pah that di hin. Akineo vanga chu ni kihoi na chu. Le, kapan nahung hel a chu kum ijat nahi ta? Napan eihel a chu kum 20 lang ho kihi tho talou da. Kum 20 ho ahile tulai khang a dinga chu 20 lang a, 26 mo le ta chu na. Kapa hin dongma, kapa hin nungah ana hel lou. Ahivanga nungah ho jong ama hel hi, guys. Ala, abana chal kit nute pa. Kanu hi hoiya pat a namudoh? Nanu hi, chi lamlai na. Lamlai a hi, amaho hi ahile, Guteng mol a ana cheng u chu haosa te ana hiu. Khoa pat a khu lamlai hi hung. Chua hi nanu jong um nailou. Kei jong hi, in a um behseh lou. Vah kai chu. Amo vah kai ham, iti vah kai ham chu kahepoi, gollhang hina hi. Kasam kahoisa uva ana vah kai. Kahung lhun ni hin, kaloi ho hin. Chuin, acheng thah khat ahung um e, ati. Chua chu itobang ham kati le ama ahung pui ati. Ahung nia hi kamu a pat hin kei jong hi. Nungah chu jat kamu uva hi. Nana chah thim dan ta chu na. Chah thim hilou. Kakimu hon a pat na ama hin ive ngam talou, ken jong ve ngam talou. Ala kei chu kavet nom kei. Chuvang hi alona ji khat kithei a ti chu kana gel e. An Pathen jang gom hin tin. Akicheng kha. Kei a ra chu kadongma lah kiti le kanungah hel a, achaina jong hita chu, atheng tah sea chu. Achaina jong hi a kalungtup jong guilhun na hi chu. Pathen jang gom hin tin. Ama toh kahung kisuhto le hin. Kichen ding kalung a hung um le a, kahung kichen hon hi chu. Umdan chu kanu hi Pathen in nanga ding mong mong ahin sol dan chu na. Anungah lai a, apple min hoi sel bang in bou chu ta iti uva na. Khuti di chu. Asam ma sao kit nalai na. Nilam kana hah mai bou e. Atahsa neo thim a nilam jong nisan pi. Khuti hoi chu hilou na. A fresh dan khat khu. Asam ahoi kit le na. Achu kin nilam kana hah mai bou e, keiho khanglai a ra cha ma hi. Ei chu kanu hi mi melhoi tah ni chu. Tua kakinah nah hon vang a. Tilai chu kamu lou le kaum thei lou chu. Chi kanu le kapa story kan sutsah hi muntina. Anunlui ho jouse na namu ding. Ka pa nunlui ho na mu ding, ka nu nunlui ho na mu ding. Ka te ke chan na ve min la, ana lunghel soh kei vo, sopi te ho. Tuna bana chale tin, ka nu na dong kit mi tin. Heno ka pan, na hin mudoh, na hin hel pat na chu, ipi ti nom nom chan chan ga sei ti mo. Ipi ti ang ka um ti le, ha sei jeng ka he he. Ala, ka pan hung hel a chu, na nopchat nei ala, ichan na kinga sa. Kisei vang a hoiya. Kisei vang kimo nop da ham. Direct ngam ken ka hel lou pia. Ama action. Be, lha khat, lha li lha nga ve ki, in jong chun, itobang am ti cha lunggel kile hita. Chila chu ina dei kia ya ta hi pum dei. Chila chu pasal hi ya la hi. Ana vat ve na ama jong fu kisa kia ya kei chu thipi gu ni ya. Tua hi ka lim a mu jong le mo lunghan han ta chu ti ta. Nan dei lou tou inte pa ka nu. I dei lou ham ka ti le la, i dei a, i lungset val ham ka ti le, i mu rara na um ka. Na lungset val ji jo hi. I lungset val ji dan chu. Le. A kei hin ka lungset val ji dan chu. Le. Na hung ji nei hon na hi, na kichen hon na hi kum jat tam he pa? Kum jat, iti kum a na hung kichen hon? Iti kum. 91. 91. 92. 92. 92 na. 92 le. Na kichen hon a pat na tu hi kum jat lhin nai te? Tu hi 2006 na. 2026. 26. Kum jat ta? Kum 40 lhing hita. 40 chu lhing jat na hi le ta. 92 a pat chun pa tung. I lhu jong kisap thei talou ni rang a. Thingmon hi a i kipui kiti chu i sa ma i sel kita i lhu kiching talou. 92 a pat chun hin pa le chun 92, 2025. Kum 40 chu lhing nailou. 30 le. 38. 38, 37 na. Ti ho hung hi dei ta. Tuni chan geiya Pathen in damna phat pha ape nalai hon in ka nu le ka pa na. Pathen jal in, chanu chapa jong tin kei kei in Pathen in vang aboh hon in. Cha hi kei chun ka het hin na, hena. Hijongle, abe ho het dingin na in dong le. Cha hi numei jat pasal jat na nei hon? Chate ho hi Pathen jal a numei thum, pasal thum ahiuvin. Atahpen Hoineo ahin, aum tapon. Ajinei jou chu aman cha thum ahin, akilah tan. Tuhin numei ni le pasal thum adam a um ahiuve. Amen. Chapa tahpen kiti le, ka naopa Lalneo hi nahet diu ka tahsan in na. Christopher, ti vang hopa kiti. Ahivangin, kei target sangin Pathen in phatthei eiboh in, inchen lama kigenthei jongle, chate a, ken nga kana deina a chun Pathen in numei thum pasal thum eipe. Cha gup kanei hon in, atahpen nu vang cha thum anei in, aum tapon. Ahin anoiya pa hi, ei customer a chu, mi upa ahin. Tun ama Kangpokpi langa aumin. Hiche min agel a hile, upa ki inchon dan in agel uvin, keiho insung hi ahi tin ahi. Ka inchen dan u hi. Ka chapa hi lekha kana simsah anin, BA chu ahin chai in, hichea hin Kangchup langa Kephaiol khun, oiya ana ga pangin ahile. Hichea hin ji ahin nei khan, haosate chanu toh ahung kicheng khan. Hichea hin school chu amani angasah phat hin, anupa pa, ti mai taute, eipa va, apa kiti le, anupa pa hi. Ahile, Kangchup kom Kephaiol a khu um u ahi. Hichea hi amani school ngah a um jeh chun, achom chom dan in keini jong hilanga in dalha thei kailou hon jeh in, aum hon in, Meitei gal hung um phat in, akhothing uva kholanga kitol u le, in hin jon talouvin, asangaikot nang in anei hi, a in mun ahi ta aum le jong hi. Ahin, khothing a kitol phat u chun, kholanga MLA pa uvin, ahaosapu toh akihetto jeh chu kholanga atol, Kangpokpi alhun u le tuhin, kakimat nau hi ahahsa tan, achom chom a kaum doh uve. Ahin aman jong kholanga in mun lou mun chu anei in, in le lou jong abol in, amani hin kholanga um din ikou hon in. Ahilanga jong in mun akinei jeh chun akimoh dalha thei pon, tu tari hin. Pathen lungsetna tu tari a chu kidam nalai ahi jeh chun, kitong thei nalai ahi jeh chun. Keinin amani hilanga ra kakou hon le, amanin hilanga kiheina aha e, ati hon in. Kholanga hung hon in, iti hon in. Keini kholanga ka in mun hon dalhan kache nom hon. Joh ding jong ka in hi, ka in mun hi atheng tah jeh. Achanom tamtah aumin ahivangin, ken hilai hi kacha kanao kaji kacha. Nidang laiyin khoneo chacha kana umin, tun ka in jong chu anom deh poi. Nidang lai kana chenna chun, polbuh po, lampheng po kakai in aum dan khan. Ipi jeh in, haosa gam a kivaipohna ahi jeh in, in dat lou dat akisa thei pon, in chen lou chen akisem thei pon, in hoi jong akisa nom pon. Hilai ahile, amun kachoh phat chun, hoi hih jongle va hi. Kanchi pherin khat na hinkho man dai tai. Hiche kabol a le aban hi kachaten, anop le asong a kitun uvin tin a u cha uvin. A upa chungnung pen a cheng intin, amilai pa anoi a cheng intin. Aneo pen pa aneo dung anoi a cheng intin. A plot dang jong akilah jou lou hi chun ti chan hi lunggel kana nei a. Kanei khat le tuhin gam chom cheh a kium tan. Amilai pa hi Shillong a aum in. Ama hi ahile, Shillong a um ahin. Tua hi aneo pen pa toh kaum ahin, ama jong hi Shillong a um in. A upa u hi ahile Kangpokpi a um in. Aneo pen nu la idalha hon in tua hi keini bou hiche mun a hi khosa um kai hon in. Lunggel bang a kium khom thei pon ahin. Tu tara chu toh le tham jong, athan hat nu jong le, amaho sanga natoh natham kijou nalai ahi jeh chun ichamo phat le koi apeh deh diu ham, ivai thotho na tao tahi. Tahi um kahiuve, keiho hin dan khat hi. Chun intin, gal a tol in eiho le, insung mi kingai tahtah hi ti hin kapan asei bang chun, aphat cha chan kimuto thei talouvin hinkho kimang gam tan. Hijeh hin, mitin lungthim sung hin lungmonna kiti, kipana kiti abukim thei tapon. Hijeh hin gal le tol nei jeh u hin, insung mi kingai tahtah jong, mun gamla tahtah a ihung um phat le, tamtah kimomo thei tapon. Eipi jong le, ijakai, Pathen in aphalam pia hin gon ding. Mai in tin tun, kanu hin dong kating. Thanin mu tam. Na jinei tila chu ni genthei tho diu nai na. Ale, na hung jinei ni a hi, anchang na hol pai am, na na toh, kapa na na toh sah pai am. Ipi na bol sah pai am, in sei ta. Sei ta, sei ta. Ama le ma ta. Anchang kihol pai mai. Jole na pat hin mo man. Ai, ma he te. Kapa. Ahung lhun na kanu chu sanga kho kho kadoh bu chu. Ahung lhun na chu anchang ahol pai a, tua vang Pathen lungsetna anchang ahol talou pi. Kanu te hi. Mong che a ju a anchang na hol chu. Kanu te hi avangse ti da, avangpha ti da ham. Ajinei tilou hi koimacha hi kadoh soh kei lou, koimacha hi nomsa tah a jinei nom lou dan hin. Hiche hi kanu te kihadoh le kapa te nom mo sah kit ding. Sa ding lou chu la, i genthei dan chu. Genthei thu kisei le vannoi mi kihilna thei kihil lou. I genthei ni isei le. Lhasetna dim jing. Ahivanga chu Pathen in kathangvahna khat chu genthei tah a kana um lai in, i kiti le, ani kium lai in jong Pathen in insung mi jong i genthei a, i lung a ga, akichol lou ni jong Pathen in thohhatna eipen chu hoi kagel ji le tun Pathen kathangvah ji. Tahsan ning hi na i gel ji ahile thoh jou ding chu aumpon, insung genthei dan dan chu. Kachate ho jong slipper khat kitang a genthei tah a hinkho kana man jiu. Chuho lai bang chu kagel ji ahile kachate a Lalneo ho, Hoineo hon ang kiroro tiuvin kasei jin. Tilai in na ucha uvin slipper khat na kitang uvin genthei tah in akeng sil masa imutna nachom lou. Tun mi khat in von nga chang nanei thei uvin. Insunga jong neh le chah jong ingol hih uvin. Atah le, ipi ipi hile, tilai sanga um le bel in ihausa tauve, kana ti jin kachate a kasei jin. Hitobanga chu ina kigenthei hi, tua hi. Tilai igenthei igel a, sapte tobanga kihita. Von jong almirah ding ma neilou va, ikoi loi, inei kah a, ana neo loi, ichate jong. Ei jong, ivon choh chu nei man lou a kum khat ham khat jou le, hung kila ro a, hiche phat le che von hi kanei, kei a hi ho ti ne, hung kihe bep ji lou a hi hinkho kimang hita. Ka gollhang lai toh ka jong um nalai chu, Thangboi ta. Akisei a le tamtah um hilou le. Ahichan chu, hintin mi hina isei sei a le, lhasetna kana ding jong atam. Hichan gei a chu ni kigenthei hi e. Kipa me. Kanute ho hi, koimacha nomsa tah a khosa nom pouvin. Tuhin masang bangin bin bat chuna ichensah tapon Pathen jal in na. In jong nomsel tan. Masang toh te dinga chu building tabang hitan. Pathen in, Pathen phattheibohna ho hi igel a hile kipa lou thei hipon. Kipa pa jing ding. Pathen thangvah vah jing ding, thangvah dia lom chu. Eipi pau chu hi ni, dia hi. Eipi hile, genthei nin lang nopsah ni jongle mihem in. Ijakai eipi pa, eisempa hing jing Pathen hi, isuhmil lou a. Ama lungdei lampi, ijop jing a, ama lunglhaina kimanchah jing a Pathen in, hetthei le la phatthei eiboh jing hin. Tiho jouse tuang hin, bench nop tah tah ito tauvin na. Masanga chu tabang hi kito phalou hin na. Imang tah na kimat phalou chu. Go hung juh lai in avat le. Ti ho vel hin tua hi Pathen jal chun go jong le kilungdong talou hin. Jin le hung le kilungdong talou, Thulhup na gel a kilungdong talou. Bed a jong kilungdong talou. Tai sofa seat nom tah a nem nem kit thei mai tou tan. Choi Pathen in thangvah uve. Le, gel khi jong le, kilung neo talou ahi. Le pa nang hi iti kum a na pen ham? Na pen kum na he na? Kei hi ka pen kum hi. Hisap ma kisei a na pa. He ka he tau to na hisap ma na. 72 dan a ka hisap. 70. Kei sei ho ba 70. 70 dan a ka hisap. Ka pa na he talou pu. Na pa te chun ka ko wa. Nang sang, ama sa nang he talou pu. Ka pa pi. 72 dan a chu ka sei ha a ni a. A kum chu kiha lou ta. A kum a ben he talou di ta na. Ta te be se lou chu tu na ni chu tu. Tu na ni cha ha na. Kisi kite a tha nom di na chu ama. Ni ni na lo wa ngai tha na lo. Ka pa hi, ka pu kan he be kan pu ka pa hi, masang lai to mo ka lai gun tak thon na hin na. Ha ha, ti ba na kan ka pa hi kung fu, kham pa na he ni. Oi, tha tha kham pa na he. Aolan temple kikhan lai, an chang kikhan a, kong si jing a kan na wa ji. Aolan, Burma lam chang na, kan jing chang na. Hiti story hi khat ta sei sa de ka ti na. Khat le, Nagaland lama lo pe a chi to. Khat pe a chi to. Nagaland lama lo pe a chi to. A kong tu jin lai ko ahi khat le, khat le cha. Ka pa ka hin ko ni na, kong tu din hin din. Ana nga ding nang guys, nang nang guys le. Tun ka nu na dong a tun le, nu nang iti kuma na ki ha. Tuan ka het lo ka, ka u ti ha ko. Lhangpi a na ho. Hi, kin kum ki ho ga nial chi hi ha kin ni ta ko na. A lhangpi nang ki da nang kum ga ho ta ko na. Ka pen kum lang chu ka het lou na, ka u te vang chu ka het lou. Ka pen kum ho vang chu ka nu in ana sei a, ka het lou. Pa, na naote ho pen kum jong kihe talou le kha. A pen uva kijih lou chu a lekha kipan jeh a. Tua min i doh le na chate kum ijat na pen ham ti kibai hat talou. Chuchu pen kum ho kigel pha talou. Kigel ding tam val tan na. Kum 50 na val tan. Ni val tan. 50 chu kival hi ve. Kihing hi ve. 50 na val nai lou da. 50 le gup, sagi, get. 50 na val nai lou. Kival hi ve. 40 le. 50 lang chu ka hing nau hi ve. Ya, ka nu na sei dan chu, ka pen a vang chu a sei din chu na. Vun kha hi. Vun kha hi, second na na pen ka pen ti ya na. Ka pen ni khu le, ka pen a vang chu ka nu na sei ka pen. Le na jini a hi kum ijat ko ni ta? Ka jini a chu kum 20 ho ti hin ka lo. Kum 20 ho na. Tulai kum 20 ho chu mi len, mi ni len thei hen na. Mi len tha tho chu ni ta chu. Kum 20 chu ka kum. Le ka pa to ni kichen na hi, ka pa hin na hung di hai. Lamlai, lamlai na chen lai di ana. Ka pa hi hoi a pa na hung a na hung kipu da. A lamlai chiang kon ti a hoi langa pa na. Ni di hung ti he ka lo dan lai a. Na jang ti da. Na pa hi am sang he ko i. Lamlai a kicheng che che hi a. Hoi langa kipan sao ho na i ni. Ala, ka pan na hung, Na hung jo chu. Na da ei, a len. Thip de na chia. A kiti ho tu ya chu thip de a kichi na. Ala pa ka nu na gu a chu na. Na gu ke, na gu kiti jeng ke. Na gu mai lou dem. Anu apa het lou a ti gu a gu ma nei chen. Ka nu na gu a chu. Hoilai mun a na jampi? Ka jam, ka jam, rang jong kijampi lou pi. Songgol a ka upa in a ka sut chu. Ni ijat na umpi? Ni ijat ni ham, ni ni ham. Ka umpi chu. Ale? Tulai le, restaurant sa hoilai ham khat na kipui in tin. Adu dong tin, sen tin na. Kipi in tin. Hin kho kimang ni, ai chi lai chi khu chi hi lo. Upa kom i lhut le, ama a lo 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 ta vin ti ti ra. Chulai chu hotel a puri kikana tha ho sama na kinu khang lai hi ana. Hotel lo, Siki Hotel. Siki Hotel. Ana chi chu la, chi la. Siki. Chulai a Siki kiti chu tulai a. Sawmni reh chu. A value le len di ta chu. Tulai a sawmni reh chu. Chulai Siki a chu puri le tan khat le cha Siki a kiron chu. Tulai a puri khat le cha khon khat i neh le sawmni. Sawmni value. 100 value tina ta chu na chulai Siki chu. Mai thun hi lou chu. Ala nu khang lai chu na hin. Anchang hi KG a ijat na kipe em? KG a hi cheng ni makhai hi chu kan hi. Cheng ni makhai na. Tang kal kal a ta. Cheng ni makhai cheng thum. Bana hung kal a cheng li. Ta. Masang lai chu anchang KG a cheng ni makhai le tua sel a sawmli sawmnga, sawmnga hi sa ta chu. Chang thing sawm. Sawmgup. Sawmgup lhing jong um ta. Sopite ho masang lai nu ipa te ho in. Thagum a nana toh ho hi ngaito ahile nu ipa te ho hi suhlhaset ding jong hi kiphat lam um lou in na. Ajeh chu chate ho khankho ding gel na ja lam ho hin. Gunoi dainoi kahepoi, nisa noi kahepoi hita hi. Tuchan a hi, tingdong leuva na itohpi nalai hin. Chu eimi tampin, chate tampin hi phaji poi, nu le pa ngailutna ho hi. Leiset a idam lai sung uva hi, nu le pa ngailut kalval a, ngailutna sangpen hi kimu lou ahitai. Tichun, leiset kol ning leng kanam mite ho tah le khangdong chan khompi ho nahiuvin. Nu le pa damna lai ni ahile, nanu napa, inu ipa dampeh na hi. Ngailut ding, hepi ding, inu ipa suhlhaset lou ding, suhlunghang lou ding, inu ipa kana le lhiluna in khoman lou ding ti hi. Khangdong kachan khompi ho poma kan seidoh nom kit in tin. Tuni jan phat na hi, kanu le kapa hi, doh nom tampi kanei nalai hin na hijongle. Hiche hi, tuni lha chu phutlot lou a, ama nang kigo det det lou a kei jong. Ka phone kan kilah, camera kan kilah, kan tun le kanu in ipi nabol go nam antin, kei jong nam pha katou lha hin na kanu le. Hia chu, asei vah na jong tampi um nalai ding, asei lhing la jong tampi um nalai ding. Ahi chun ana kihe them u hitin, jan jong hung sot tan. Tua le, isei ma bang uva hi kapa hi, a story agimnei tahtah um hin na. Story hi kapa te le ama hi chenkhompi. Nia pa na na chen, tuni kichenkhom tabang hi jeh ahi. Ka gamsung pen ahi. Kei kapa hi masanga chu. Kapa te le hi kapa dragon ta, dragon kana hap. Ajeh chu. Ama hi alungchang jong aphan, alungchang jong anei in ama hi. Tu khanga khangdong ho tabang hin lekha BA MA ti jong ti leu te. Class 12 beh hi ana chai le. Gamsung lhangsung khat a vang chu adan lang khat um ding hi ti katahsan. 12 jong class 5 beh ana sim lou. Ahin, masang lai a chu lekha sim ti hong hi koima ana nahsah beh lou hin. Ahivanga, tuchan a hi alungthim, alunggel ho hi tulai khangdong tampi in aphah lou diu hin. Ama hi themkhat advertisement bol te di leng. Bong khat nasat lhuh chu hepa na jinei masang hi. Ka gollhang lai. Agollhang lai a lou a changpal lei nga chi le bong khat lhun a dal lou le hung lut lut jeng a, akhot chu, akhot na dik kem te a bong ngong chang tah sat le. Thimil hi, guys. Hichu chomkhat kan seisah hintin, abana episode hin ala hung nal ding hin. Ana ngah jing un lang. Nagaland langa lou khui a, Songgol, lamlai patna kenga Nagaland chuna che ho kan seisah ding hin. Chutoh le Kohima hung kile a, hotel a gimnei, thil gimnei tahtah to ho kan seisah nalai ding hin na. Hichu na ngah lal pou te. Hichun tuni jan phat na, kanu le kapa toh chomcha kahung kihoulim nau. Chan chun hi phat in tin, kipa thu nasei nom a? Ka kipah e, u le nao. Kit le phaten kimuto u te. Nang le nu, kipa thu sei. Kipa um e, u le nao ho. Phat kit kit le. Angai nge, angai tahtah nge isei kit ding u, ijah cheh ding u in kan tem ve. Kipa um in, kanu hi, ajenei ti la genthei dan hi kadoh nom hin. Ai, kana genthei den na kapi um chan ho kaseisah got le. Kapan be chet chet. Kapi um chan story phatah kaseisah got hin na. Kati le chu kapate ho. Chulai kapate ni lam kalate ni. Hung so sang mi thei kanu te chunga. Hiche thu hung khat vei, kanu te kan ban seisah din na. Kapate rang pati ke chan na ngai un lang. Ana ngai ma hi un lang. Ai lang hoi ta kisuh le na pate ho hi i ban dal doh kit na ta. Tu na dal mang sam te hi, ka ya phat kichai ta. Ala ba kapa hi lo hangin. Na khel ka hol den ti, an ti ta. Ta jong asei hi, na pa hi. Ai lang. Mi a tha, a tha ti hi. Kin lang hol in kita mi. Kingap cha ji lou hi ti han ti. Well, guys, anopna, chomkhat kanu kapa toh kahung kihoulim u hin tin. Video kisem u hi, anopna thei chan in, ana ve jiu hitin, anopna thei chan in, ana gel u hitin, ana lau hitin. Ase lai um kha um le apha lai cha cha na kilau hitin. Oi Pu Sololin. Nga khu ineh le, aling kipei a phe cha cha kine hin. Sa ineh le, agu kipei a, aphe cha cha kine hi ti bang chun. Thil hung kibolna kitong thu kisei doh jouse, apha lai lai na kilau tin, ase lai lai chun na pai mang hite. Ti chu, chaina kan hesah kit hin tin. Chi video, tuni jan phat na kanu le kapa toh video, insung documentary tah ma da kan sem e jeh chu, themkhat hung sao thim din na jeh chu. Khonung chan gei dinga pan pha sa le, khonung chan gei dinga. Chi video hi um dan ding ang kisem hi ta jeh chu. Themkhat hung sao thim din ani thim in lang. Ni jan phat na video kan sem nau, kahung kihoulim nau chu chan chung hin tin. Sei khel bol khel tam chung ngai tam kihe thim u tin. Aban video phat le damsel a kimuto kit thei ding uvin, Pathen in umnau mun cheh a damna eipe hon lang, eilamkai jing hon lang, eiumpi jing tau hen. Chutah le koi tabang hiche Min's Kuki Zalengam vlog channel hi subscribe bol nailou nahi jongle, ngailutna jal a like, share, subscribe nei bol cheh diuvin jong temna kahin nei kit uve. Muntin gamtin a hin ve a eingailu a viewers ho nahiuvin, subscribe ho nahiuvin, leiset kol ning le um kan nam mite ho jouse nabonchauvin nikho pha, jan pha, sun pha kahin bol uve. Damsel sel un lang, bye bye.